leiknum í Pepsi Max Deildin kvenna með 17 stig. Valur tók á móti Keflavík. Elín Metta Jensen skoraði fyrsta markið á 21. mínútu 1-0. Eftir markið var bara eitt lið á vellinum. Elín Metta skoraði aftur á 35. mínútu 2-0. Hún fullkomnaði síðan þrennu sína á 57. mínútu 3-0, hennar 7. marki deildinni. Solveig Larsen átti loka orðið með 4. marki Vals 6 mínútu fyrir leikslok, lokatölur 4-0. Valur á toppnum, Keflavík í 7. sæti með 9 stig. IBVF tók á móti Þrótti á Hásteinsvelli. Delaney Pridham kom IBVF yfir með fyrsta marki leiksins á 25. mínútu 1-0. Hún fékk síðan tækifæri til að bæta við marki úr vítaspyrnu en Íris Dögg Gunnarsdóttir markvörður Þróttar var ekki í vandræðum með að verja. Linda Lífbó Ama jafnaði metin fyrir Þrótti upphafi síðara hálfleiks 1-1. Þegar 9 mínútu voru til leiksloka fiskaði Þróttur vítaspyrnu. Ólöf Sigurður Kristinsdóttir lét verja frá sér spyrnuna en hirti frákastið og skoraði 2-1. IBVF misnotaði vítaspyrnu þegar þær gátu jafnaði metin í uppbótartíma. Þróttur með 12 stig í 4. sæti, IBVF með 9 stig í því 6. Verður Þór Káa og Fylkir markalaust jafntefli í tilþrifalitnum leik á Akureyri. Fylkir í 8. sæti með 9 stig, stigi meira en Þór Káa sem með 8 stig í 9. og næst næsta sæti. Svekkjandi að gera jafntefli. Í knattspyrnu lauk á tveimur leikjum í gærkvöldi. Í Kópavogi tóku Íslandsmeistararnir á móti Stjörnunni. Breiðablík hafði með sigri í gær komist í topp sæti deildarinnar en það voru gestirnir úr Garðabæ sem skoruðu fyrsta markið. Katrín Ásbjörnsdóttir skoraði markið og sá til þess að Stjarnan leiddi í hálfleik með einu marki gegn engu. Katrín lék frábærlega fyrir Stjörnuna í gærkvöldi en hún var aftur á ferðinni miðbik síðari hálfleiks er hún tvöfaldaði forystu gestanna 2-0 fyrir Stjörnunni á 62. mínútu á Kópavogsvelli í gær. Blikastúlkum tókst að minnka muninn strax á næstu mínútum. Agla María Albertsdóttir skoraði þar og var staðan því 2-1 fyrir lokakafla leiksins. En hvorugu liðinu tókst að bæta við öðru marki, niðurstaðan, óvæntur sigur Stjörnunar á Kópavogsvelli 2-1 og liðinu í 4. sæti deildarinnar 4 stigum frá Val á toppnum. En í hinni viðureigninni mættust Tindastóll og Selfoss fyrir norðan. Nýlega Tindastóls á botni deildarinnar en Selfoss heldur sér áfram í toppbaráttunni. Heimakonur voru nálægt því að komast í forystu strax í upphafi leiks en Guðni Geirsdóttir gerði vel í marki Selfyssinga. Skömmu síðar vildu Selfyssingar vítaspyrnu, ekkert dæmt, það var markalaust í hálfleik. Bæði liðin höfðu fengið fín færi í fyrri hálfleiknum en ekki náðu að gera sér mat úr því. En síðari hálfleikurinn varð heldur tíðindalítill og lauk leiknum með markalausu jafntefli á Sauðárkrókinn fyrsta stig stólanna í rúman mánuð staðreynd en Selfyssingar fóru þyngri í brún heim eftir þetta jafntefli.